Yawqha nar-eu dawqcawq puq ma lawr, ngaq tsawrmyanr nar tsaqgae kur ma. Arjeq arca nar maqyeuq, iqnan ngar Miqyaer nae ngaq lavsawq bif gar nae sarkir kamq lar maqanr lawr. Ngar yaqyaq tir ngae nae gar yaerdawq khawqnymr nae kur-a ngar yadzawr le maqanr lawr. Ngar yadzawr ngae tiqjawr haeq ardov deuq dawqtiv muiq lafkhoer yamawr ma. Aerkhawf ngar teunar maqya ler-awr lawr. Haeq nar ngar arcuiv huiqlar ngae tiqjawr haeq ngar ardov deuq dawqtiv muiq mawr ngae tiqjawr ngar haeq jaler mya-awr lawr. Haeq nar ngar ardov deuq dawqtiv muiq ngae mqkaq haeq ngar myavnav nav mya-awr lawr. Nar ngar myavnav nav taef maqngeur haeq ngar maqdzanr nya maqmr nya laer noeq ma-awr lawr. Nar ngar tov noeq ngae tiqjawr ngar Miqyaer guiqlanq shar ma. Ngaq bae bimr nya naeq-aq bidzanr nya laer shar ma-awr lawr. Haeq nar ngar shar ngae tiqjawr haeq Miqyaer aqyawf tsawrhaq-anr guv-ir nae haeq ngaq bae bimaeq naeq le mae-awr lawr. Aqjeq nga aernar kawvdae pav nae bimaeq naeq-eu mae. Haeq nar ngar yadzaw ngae tiqjawr haeq ngar dae nya maqawr lawr. Nar ngar Miqyaer guiqlanq khawfmya haeq aqyawf tsawrhaq guv-ir nae ngaq-anr bimaeq naeq le mya. Haeq nar ngar dae nya-ar nae haeq nymr jaceuq armur nae tiqkawv lof-aer Miqyaer nae ngaq-anr bifnaeq laf sawq khoer ngar yufluf ma-awr lawr. Nar ngar nawmaf-anr ghaq bifnaeq mawf-eu jeq nar, Lormav deuvma 12 deuv yasiq, nawmaf kuirlaf-eu lafsawq ya-eu nar kuirlaf geuf-awq. Maeqnaeq tsovnaeq-eu lafsawq ya-eu nar maeqnaeq tsovnaeq-awq lawr. Haeq nar ngar teunav maqtser nawmaf-anr ghaq tiqpov par bifnaeq mawf-eu jeq nar haeq, nawmaf Miqyaer nae bifnaeq lafsawq khoer yur nae Miqyaer bae kuirlaf geuf-awq lawr. Guiqlanq huiqma.